into eyama ngumqondiso kuni nofumana lusana lusongelwe eziqhiyeni lulele emkhombeni wesitala. My sermon is entitled Behold the Sign. Behold the Sign. Nanko umqondiso. As the preacher of the gospel, it is my responsibility to show you the sign so that you cannot get lost, so that the arch enemy of man may not lead you astray. This is a sign. Kholelweni namhlanje kanti ngifulathele lenhlanzi ndingakanti waqokelela wasonga wamamaphiko ndiphindela ndingamilisela isayi konyana kaThixo. Complicated apartment sithe sivalelana izulu sithe sibe nazo ne-rejects sibe nabantu esithi abasoze bakubona ubukumkani bamazulu bathi abanye bade babona abantu bangaphandle kubantu bakaThixo abatshabalala sebebagwebi babangaphandle kwindlu yokholo. Elo xesha bayazi loo nto uThixo uxoxa nabo ubusuku bonke njengoba singayinje kubo sibaphucukela kuba banokumphanda kuba banamanyala asifuna uassociatwa nabo. Izulu libhizi ngabo liyabasebenza. Hamba nam kanti sithi kuwe uyathanda xa une-chance because mnandi late xa une-chance uzuye kuncwadi kaMateyu chapter 12 verse 40. Incwadi kaMateyu chapter 12 verse 40 izawuthi ingqina upha kwiivesi ezingasemva izawuthi amaJuda afuna umqondiso. Ungumesiya sifuna umqondiso. Uthi uYesu awukho onye umqondiso enizawunika wona ngaphandle komqondiso wakhe njengoko uYona